Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic you have chosen to record into Rav Amram Groiz of Nitra. At the tone, please record a title for this shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב פסח תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. א גוט יאר, א גוטן ערב פסח, ערב פסח איז א יום טוב פאר זיך מצד הקרבת הקרבן, די די פסח פון די תורה מיינט מען ערב פסח והלילה הולך אחר היום, מצד הקרבת הקרבן. דאס איז דער טאג איז א גרויסער טאג, אפגערעדט בזמן הבית די הקרבת הקרבן, און ס'איז אויך דא ראשונים וואס זיי לערנען אז די חתם סופר אסאך האבן געהאלטן, אסאך צדיקים, אז די באקן מצות היינט איז א זכר לקרבן פסח און מ'זאגט הלל, האלטן אפשר אז ס'איז ממש מדאורייתא אפילו, אז ס'איז נישט נאר א זכר לקרבן פסח, כ'ווייס נישט, מדאורייתא ווייס איך נישט צו ס'קען זיין, ס'איז מסתם זכר לקרבן פסח. נישט קיין מדאורייתא, אלס אלס אפיקומן, אלס די מצות באקן סתם איז זיכער מ'דארף נישט ערב פסח, אלס אלס די אפיקומן איז מדאורייתא איז זיכער נישט. ס'איז נישט אנגענומען אזוי און אסאך צדיקים, דער ריזשינער האט נישט געטון אזוי, אסאך צדיקים פון די גדולים פון די צדיקים, אבער אסאך האבן אזוי געטון, אסאך צדיקים און סתם ערליכע אידן געזאגט הלל מיט א גאנצע ברען. ס'איז א גרויסע טאג, און חוץ פון דעם, היינט איז אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, טאקע צדיקים זיי באקן מצות בדחילו ורחימו, איז דאך אפגערעדט, און פון נעכטן נאכט הייבט זיך שוין אן די ביעור חמץ אויסצורייסן די כוחות הרע, דאס קומט א טאג פארדעם, אויסרייסן די כוחות הרע מיט די ביעור חמץ, מיט די שריפת חמץ, מיט די אלע זאכן, און שפעטער גייט מען שוין אריין פון חצות בקדושה וטהרה בדחילו ורחימו זיך אנגרייטן צום הייליגן יום טוב. דאך א גרויסע טאג וואס מיר וואס מיר רוימט אויס די אלע שלעכטס פון אונז. ביי צדיקים האט זיך שוין אנגעהויבן פון נעכטן נאכט די מים שלנו און ביים רבי'ן קרעטשמער רבי ביים רב ביי אלע צדיקים, דער רבי פלעגט אלץ פארציילן די קביעות'דיגע מעשות יעדע יאר, וואס דער שינאווער רב איז צוריק און פון רבי ר' בעריש האט האט פארגעלייגט ווי עס האט אויסגעקוקט די מים שלנו און די מצות באקן און ממש מורא'דיגע זאכן, דער רבי האט אויך פארציילט פון פון דעם הוסיאטין א אנדערע וועג. אין כאן המקום להאריך. דער רבי פלעגט אויך נאכזאגן די של"ה הקדוש וואס זאגט ערב פסח, מאוד יזהר לקיים שבועת השם לנגדי תמיד, אז דער טאג ספעציעל טאר מען נישט מסיח דעת זיין פון אייבערשטן איין רגע, זיך אנגרייטן דעם הייליגן טאג. דעם ענין פון אך ביום ראשון תשביתו שאור מבתיכם איז אוודאי דער מצוה חיובית און מען מחויב און חזל האבן אוועקגעשטעלט, אבער אוודאי דער פשט איז אז דאס הייבט זיך שוין אן די מצוה פון אינדערפרי און ס'קען זיין אפילו פון ביינאכט. אז ס'דאך זיכער אז א טאג פארדעם איז מען נישט מקיים תשביתו, פשוט ער ווארפט אוועק די, דערפאר איז כדאי צו איבערלאזן אביסל חמץ צו קענען מקיים תשביתו, וואס דאס איז נאר ביום הראשון, דאס קען מען נישט מאכן א טאג פארדעם. איז ווי רש"י לערנט, און מיט דעם ביטול איז אויך א חלק פון תשביתו, ווי תוספות לערנט ניין. אבער על כל פנים, דער א חלק פון תשביתו, דערפאר אין דעם טאג, ווען מ'האלט שוין אין דעם טאג ווען ס'איז דא חובת תשביתו, צו ווי דער ווי דער מאירי זאגט אז אין לך תשביתו גדול פון אכילת חמץ איז אויך א חלק פון תשביתו. על כל פנים די אלע ענינים וואס מען טוט צו אכילת חמץ, צו שריפת חמץ איז אנגענומען ביי כלל ישראל, צו צו ביטול צו ביטול לויט רש"י איז אלעס אין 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 די מצוות עשה פון תשביתו. אין דעם ליגט א גרויסן סוד. דערפאר אוועקווארפן סתם די חמץ אויפן גאס און מפקיר זיין, דאס איז שוין א פראבלעם. איז מצד רש"י איז פיין, ווייל אפילו ס'איז נישט קיין הפקר, ס'איז ביטול מ'איז יוצא תשביתו, איז מען אויך מחויב מדרבנן, נישט דווקא שריפה, אבער מ'איז מחויב. אבער מצד מצד תוס' ווען מ'האלט שוין אין דעם טאג, דארף זיין תשביתו, און ביטול איז נישט קיין תשביתו, און מוז זיין דווקא טאקע וואס ממש מאכן, נישט דווקא שריפה, צו אנדערע זאכן אבער ממש עס מבער זיין מן העולם. דערפאר ווערט די פראבלעם ווען ס'איז שבת ערב פסח וואס וועט זיין די אנדערע יאר. וואס מען טוט, מען מאכט עס אויף ברעקלעך, מען ווארפט עס אריין, מען ווארפט עס אריין אין וואסער, נישט משנה וואס מען טוט. אפילו אין רש"י, וואס אין רש"י מדאורייתא איז מען מקיים די תשביתו מיטן ביטול און בפרט ער ווארפט עס ארויס אינדרויסן און זאגט כל חמירא איז ער אוודאי מקיים, אבער די גזירת חז"ל איז ווען מען האלט שוין יום ראשון איז נישט גענוג ביטול און אפילו נישט ארויסווארפן אויפן גאס אויך נישט. דארף ער יא עפעס מאכן ממש נישט דווקא שריפה דארף עפעס מאכן. מדרבנן זיכער. היינטיגע טאג די תענית בכורים, איך בין טאקע אויך א בכור, שוין גערעדט נעכטן פון די בכורים, א גאנצע שמועס וואס טוט זיך מיט דעם, דער תורת צבי האלט אז ס'איז א טעות, אנשטאטס בבכורות מתענים איז געשטאנען בבכורות מתענגין, מסתבר אזוי, מהיכי תיתי דארפן זיי פאסטן, פארקערט זיי דארפן חוגג זיין. אין דעם קען מען טאקע פארשטיין, קיין שום תענית איז מען זיך נישט מיקל מיט א סיום, נאר דאס איז א תענית וואס האט נישט עכט א פשט, דערפאר איז מען זיך מיקל מיט א סיום. אבער אבער דאך אבער דאך אין פשט ווי די כלל ישראל פארשטייט דארף מען דאך אויך פארשטיין, דארף זיך אויך טון א שטיקל פשט. מה הקשר פאסטן פארקערט? די פשט איז, ס'איז געווען א קטרוג. פארוואס איז געווען מכת בכורות? פארוואס איז געווען מכת דם, דאס איז געווען די עבודה זרה פון די מצרים, מכת דבר אויך די זעלבע זאך, ביד חזקה זה הדבר, די עבודה זרה פון די מצרים, בזרוע הנטויה זו מכת בכורות, דאס איז געווען די בכורים, די בכור לאב, און אפשר בכור לאמו אויך, די אלע סארט בכורים זענען געווען די עובדי עבודה זרה, זיי זענען געווען די גלחים זייערע. אזוי איז געווען בשעתו בכור לאביו על כל פנים איז געווען בשעתו, און יא. לענינינו. איז מילא, און ליידער ליידער איז דאך געווען הללו והללו, איז געווען א קטרוג אויף אונז אויכעט, און מ'האט געדארפט האבן גרויס רחמים, און ווייזט אויס וויבאלד ס'ווערט נתעורר יעדע יאר, איז יעדע יאר דא א שטיקל בחינה די בכורים דארפן פאסטן, נישט קיין פשוטע זאך. איז ווי מיר שמועסן ואך ביום הראשון תשביתו הייבט זיך נישט אן אויף אינדערפרי שוין פון ביינאכט לכאורה, נישט יעדע מאל ווען ס'שטייט ביום איז יום ולא לילה, אזוי מ'האט עס מקבל געווען, למשל אז ס'שטייט ביום הראשון מקרא קודש איז דאס אויך בלילה, ווען ס'שטייט אך ביום הראשון ווי ס'ווייזט זיך אויס איז דאס הייבט זיך שוין אן פון בלילה די מצוה, און די אלע ענינים וואס מ'מאכט צו ער עסט צו די ווי מ'זעט דאך א פארקערט די ברכה מאכט מען ביינאכט און ס'הייסט נישט קיין הפסק דאס שוין גייט שוין ארויף אויף שריפת חמץ פון די פרי אויכעט. וכל זה איננו שוה לי, מילא איז פשוט אז מ'איז מפסיק אינמיטן הייסט נישט קיין הפסק, ווייל ער איז דאך סייווי מפסיק פאר די שריפת חמץ וואס דאס איז די עיקר ביעור, און פארקערט מ'מאכט שוין יעצט א ברכה אויף די ביעור וואס דאס איז די עיקר, ווייל עס איז אלעס איין קשר, וואס די מצוה פון תשביתו הייבט זיך טאקע אן פון ביינאכט, אזוי מוז מען זאגן אז די ביום הראשון מיינט נישט דווקא אינדערפרי עס הייבט זיך אן פון ביינאכט, נאר די חזל האבן קובע געווען ווען מ'דארף בודק זיין, ביז ווען מ'מעג עסן, ווען מ'דארף פארברענען, און ווען ס'איז די מינימום די מאקסימום, אבער די מצוה הייבט זיך אן פון ביינאכט. אז נישט קען דאך נישט זיין, אויב דער ביעור חמץ די תשביתו איז נאר אינדערפרי, און ביינאכט איז נאר דרבנן פון בדיקת חמץ, קען דאך נישט זיין מ'זאל מאכן די ברכה ביינאכט, וואס דאס איז דער טפל, ס'איז נאר דער הכנה למצוה, ס'איז דער הכשר מצוה, און ווען ס'איז די מצוה דאורייתא ממש אינדערפרי זאל מען נישט מאכן, נאר ס'איז פשוט אז דער אך ביום הראשון הייבט זיך אן פון ביינאכט. נאר וואס איז דא שלבים אין דעם? און מ'טאר טאקע נישט מסיח, מ'טאר טאקע נישט מסיח דעת זיין, מאוד הזהר לקיים שבועת השם לנגדי תמיד, נישט נאר פון אינדערפרי פון ביינאכט, ווייל ס'איז אלעס איין קשר. עפעס א נארישער מענטש האט ער געפרעגט, דא די נארישע חקירות, די מענטשן וואס ליגן אין שקר און זוכן נישט די אמת און זוכן צו דרייען אין קאפ, חס ושלום א מענטש האט געטראפן חמץ פסח, אוודאי ער דארף עס גלייך נעמען און גיין פארברענען, אקעי פיין. און קען זיין מ'דארף דעמאלטס מאכן א ברכה, נאר באלד האט ער געמאכט מכירת חמץ, אקעי. א שאלה, זאגט ער חס ושלום ווען ער געווען אזא שייגעץ השם ישמרינו האט עס געגעסן. אבער צו ווייל ער געווען א טיפש נישט משנה, אבער וויל ער טענה'ן אז אוודאי האט ער עובר געווען די גרעסטע עבירה כרת, אבער קען זיין, בפרט אויב ער האט נאך געמיינט לשם שמים, צו ווייל ער איז סתם געווען א טיפש, האט ער מקיים געווען די ביעור חמץ אויכעט. קען זיין. אבער ס'איז נישט אמת, ווייל דער מצוה פון תשביתו איז נאר ביום הראשון. פסח איז נאר דא די בל יראה ובל ימצא, ס'איז נישטא די מצוה. ממילא איז אוודאי איז ער ניצל געווארן פון בל יראה ובל ימצא, אבער ער האט עובר געווען אסאך א גרעסערע עבירה אכילת חמץ, דאס איז במשהו, דאס איז אסאך ערגער, פארקערט, ווי דער צל"ח זאגט, און מ'זעט אין תוספות, די גאנצע בל יראה ובל ימצא וואס אזא הארבע איסור, ווייסט מען פון אפטער רב וואס איז יעצט געווען די יארצייט. וואס איז געווען איינער וואס איז קאליע געווארן, האט ער געזאגט מען זאל בודק זיין אפילו האט שוין געגעסן מאכלות אסורות, אפשר אפילו האט שוין געגעסן יום כיפור, טאמער האט ער שוין געגעסן חמץ פסח איז שוין זייער שווער. ברוך השם היינט איז דא אסאך בעלי תשובות פון דעם אויכעט. באחרית הימים איז אסאך גרינגער צו מתקן זיין. דער אור פון משיח איז שוין דא. אבער על כל פנים אין צייטן פון אפטער רב איז עס נאך געווען שווער. היינט איז עס אויכעט נישט גרינג, השם ישמרינו. דאס איז דער גאנצער ענין פון פסח, די ענין, די מלחמה קעגן מאכלות אסורות. על כל פנים איז דאס אזא זאך, די אכילת חמץ במשהו, און און אז די תורה אליין האט די גאנצע בל ראוי ובל ימצא איז נאר א גדר מצד החומר, איז דאס פון די איינציגע מצוות וואס די תורה אליין מאכט די גדר. כי כל אוכל מחמצת ונכרתה, וויבאלד ס'איז אזוי הארב, זאגט דער צל"ח האט די תורה אליין געמאכט דער איסור פון בל ראוי ובל ימצא. טרעפט אסאך מאל אז די תורה, אז די תורה אליין מאכט די גדר, אזוי ווי ביי שבועת שוא, כי לא ינקה ה' את אשר ישא שמו למגנא, האט די תורה אליין געמאכט די גדר, דאס הייסט לשכרה, האט די תורה אליין געמאכט די גדר למגנא אויכעט. אזוי טרעפט מען אסאך זאכן. מילא על כל פנים, וואס איז שייך צו רעדן, ער מאכט, קיין תשביתו האט ער נישט מקיים געווען, יעצט עסט ער עס אויף כדי ס'זאל נישט עובר זיין אויף בל ראוי ובל ימצא די שוטה, די גאנצע בל ראוי ובל ימצא איז דאך נאר וועגן דער איסור אכילת חמץ. ס'איז א אינטערעסאנטע תוספות אין איינע פון די תירוצים אנהייב פסחים טאקע, וואס די תוספות זאגט אז דארט וואו ס'איז דא א איסור בל ראוי ובל ימצא איז דער איסור אכילה אויכעט הארבער, און דערפאר איז דארט דא דער בל ראוי ובל ימצא דרבנן אז מ'פארלאזט זיך נישט אויף ביטול. אבער כמו בפשטות איז דאס אזוי ווי מיר רעדן אין צל"ח וכו' אז די תורה אליין האט געמאכט די גדר וויבאלד דער איסור אכילת חמץ איז זייער הארב, וועגן דעם ענין פון כרת. און די גאנצע די גאנצע זאך דא, מען רעדט דאך דא אפילו די קרבן פסח וואס איז נאר א מצות עשה, איז די איינציגע מצות עשה וואס איז דא וואס דא וואס איז דא אויף דעם כרת. דאס פרעגט דאך מה העבודה הזאת לכם? דער אמת איז, והיה כי יאמר אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, טאמער פרעגט ער, קען זיין אז דאס איז נישט דווקא ליל הסדר אפילו בייטאג. והגדת לבנך דאס איז ליל הסדר, אבער דער שאלה, דער קינד ווען ער פרעגט, אפילו ער פרעגט עס בייטאג, דארף מען ענטפערן זבח פסח הוא לה', דאס איז לאו דווקא ביינאכט. וואס פרעגט ער? ער איז נישט צוגעוואוינט צו קרבנות, וואס וואונדערט ער זיך אויף די קרבן מער ווי אנדערע קרבנות? נאר ער זעט די עסק פון דעם איז חייב כרת אויף דעם, און די און ברענגט די קינדער, איינציגע יום טוב ברענגט די קינדער אויכעט עולה רגל זיין, און די ווייבער דארף מקריב זיין קרבן פסח, וכו' וכו', און ס'דא א מצות אכילה, וואס מאכט מען דא מער א עסק פון אנדערע קרבנות? ואמרתם דארף מען ענטפערן אז דאס איז נישט קיין סתם א קרבן, זבח פסח הוא לה', אשר פסח על בתי בני ישראל צו געדענקען יציאת מצרים דאס איז גאר חשוב, דאס איז די דאס איז די יסוד פון א איד צו געדענקען יציאת מצרים, און דאס איז די ענין פון יציאת מצרים וואס דאס איז געווען דער גירות, דאס איז געווען דער גירות ווי דער משך חכמה זאגט. און מילא יעדע יאר ווערט נאכאמאל א בחינה פון יציאת מצרים א בחינה פון גירות וואס יעדער איינער דארף זיין א חלק פון די גירות, פאר מתן תורה איז דא דער יציאת מצרים מען גייט ארויס פון שאול תחתית, איז דא מוז זיך יעדער איינער משתתף זיין און אך און וויי ווער ס'איז נישט משתתף אז דאס איז א איסור כרת. דאס הייסט ונכרתה מעדת ישראל דו ביסט נישט קיין איד. נאך עפעס א נארישע שאלה, מענטשן נעמען דורך טון זאכן און זיי נעמען דרייען אין קאפ, און זיך קוועטשן דיוקים וואס האט נישט קיין הענט און נישט קיין פיס. פרעגט איינער אזא שאלה, א בחור, א וואוילער בחור, וויל דינען דעם אייבערשטן, א ירא שמים, אז די גמרא זאגט דאך והגדת לבנך איז לכאורה טאמער א מענטש האט נישט קיין בנך איז איז אפילו די ווייב צו א אנדערע העיקר ס'מוז זיין איינער א ס'מוז זיין א והגדת און ס'מוז זיין א בנך. טענה'ט ער, א בחור זיצט ביים טאטן ביים סדר נאכט, ער איז דאך שוין א בחור נאך די בר מצוה, דארף ער אפשר אויך מאכן והגדת לבנך, דארף ער נעמען עימיצן און פאר אים זאגן עבדים היינו צו וואס. און ער דארף אים אפשר פרעגן מה נשתנה. און למעשה זעט מען נישט אז מ'טוט אזוי. האב איך אים געזאגט זייער פשוט. לאמיר נעמען די משמעות הכתובים בפשטות, און האבן די עיקר וואס די חזל זאגן אין הלכה למעשה. פשטות רעדט מען די אורח הסדר, דער טאטע זיצט מיט די קינדער, דער טאטע פירט אריבער די יסודות אמונה פאר די קינדער, און ס'איז נישט משנה קינדער פאר די בר מצוה צו נאך די בר מצוה, אזוי אזוי די מצוה מורכב, איינער מאכט והגדת, איינער מאכט איינער דא דער בנך ער דארף הערן, און דער טאטע דארף זאגן. אפילו נאך די בר מצוה, די והגדת לבנך איז דווקא דער, עס גייט טאטע מיט קינדער, אזוי דארט, ס'אזוי די תורה אוועקגעשטעלט, דער טאטע מאכט והגדת, דער טאטע דארף זיין דער משפיע, לבנך דער קינד דארף זיין דער מקבל, נישט פשט נאך די בר מצוה צו פאר די בר מצוה, און אפילו מען גייט ביים זיידן איז אויך דער זיידע, למען תספר באזני בנך ובן בנך. אקעי, אבער דעמאלטס איז נישט אפגעפרעגט אז דער טאטע אליין מאכט לכל הפחות, דער טאטע מיט די קינדער מה נשתנה ועבדים היינו, זאל מען הערן פונעם טאטן אויכעט. יעצט, למעשה ווען א מענטש זיצט נישט מיט די קינדער, זאגן די חזל זאל מען מאכן די זאך מיט די ווייב צו מיט איינעם, ווייל ס'איז דא, ס'איז דא א ענין פון מקבל און משפיע. אבער אוודאי דאס מיינט מען נישט פאר דעם בחור, ס'מיינט אין דעם מצב פון דעם סדר נאכט דארף זיין איינער וואס איז, עס דארף זיין ווער ס'זאגט און ווער ס'הערט, אבער אוודאי מיינט נישט אז יעדער איינער דארף עס מאכן, אין דעם סדר נאכט אין דעם מצב דארף זיין א מקבל און משפיע, אבער ס'מיינט נישט אז יעדער איינער דארף זיין והגדת לבנך, יעדער איינער דארף זאגן פארן צווייטן, יעדער איינער דארף דארף זיין אמאל והגדת אמאל לבנך, איינער זאל זאגן פאר דעם און איינער זאגן פאר יענעם, ס'איז נישטא אזא זאך. וויבאלד ס'איז נישט די משמעות הכתובים האט די חזל מקבל געווען, און נישט דאס האבן די חזל מקבל געווען. די חזל רעדן פון דעם אורך הסדר אז ס'דארף זיין דאס. בכלל, דאך דא א שמועס, כ'האב עס געזען אין ילקוט יוסף אויכעט, אז רוב פוסקים האלטן אז והגדת לבנך זאגט מען אויכעט שומע כעונה, אבער ס'איז דא א מיעוט וואס נישט, איז לכתחילה פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם און יעדער איינער זאל זיך זאגן אליין די הגדה. על כל פנים א בחור פון די בר מצוה, צו לכתחילה אפילו פארדעם. דאס איז מצד הזכור, מצד הזכור את היום הזה, איז זאל לכתחילה יעדער איינער אליין אליינס זען צו זאגן. אבער עס האט נישט מיט והגדת לבנך, והגדת לבנך איז אוודאי דא איינער וואס זאגט און איינער דארף הערן. בכלל קען זיין אז דאס וואס ס'שטייט אז ווען א מענטש האט אפילו קיינעם נישט זאל ער זאגן אליין, דאס איז דאך על זכור את היום הזה. אדער א מענטש האט נאר מיט די ווייב צו נאר איינער. זאל ער זאגן פאר יענעם, עס קען זיין אז דאס איז נישט מצד והגדת לבנך, ווייל מצד והגדת לבנך קען טאקע זיין טאקע נאר ווען ער האט קינדער, צו אפילו תלמידים, אזעלכע וואס זיי פארשטייען נישט מען דארף זיי זאגן, אדער עס איז טאקע דא ענין והגדת לבנך, עס איז דא ענין איינער זאל זאגן איינער זאל לערנען, עס איז דא אזא זאך, און מצד הזכור את היום הזה קען זיין אז ער איז נישט יוצא, דערפאר לכתחילה דארף יעדער איינער אליין זאגן די הגדה, אבער די מה נשתנה האבן די חזל אוועקגעשטעלט אזוי זאל יא זיין אלעמאל זאל זיין בדרך שאלה ותשובה, אזוי איז מען מקיים העדות והחוקים והמשפטים אויכעט, כי ישאלך בנך, איינער זאל פרעגן מה נשתנה, און אפילו ווען דער מענטש אליין זאל מען פרעגן מה נשתנה, זאגן די שאלה מיט די תשובה, בפרט אז מען זיצט מיט איינעם. אבער איז קומט אויס בעצם איז פארהאנען צוויי דינים, מצד דער זכור זאל יעדער איינער לכתחילה אליין זאגן די גאנצע הגדה, אבער עס איז דאך דא א ענין פון שאלה ותשובה וואס דעמאלטס פארדינט מען נאך א מצוה, און ס'איז אויך דא די ענין פון והגדת לבנך, איז דארף יעדע מאל זיין אין דעם ענין איינער והגדת און איינער לבנך, אבער ס'מוז נישט זיין אז יעדער איינער דארף אלעס מאכן, דאס איז זיכער אז נישט. אקעי, מיר זאגן אביסל אין די הגדה, און הייסט די מצוות המלך. מצוה שין צדיק ג' שלא לפדות בכור בהמה טהורה, דער אייבערשטער האט געהייסן מען טאר נישט אויסלייזן א בכור בהמה טהורה, ביי פטר חמור לייזט מען אויס, דא לייזט מען נישט אויס, מען דארף עס מקריב זיין. כיוון שבכור בהמה טהורה ראוי להקרבה למזבח לקרבן, הוי בכלל כל קדשי מזבח שנצטווינו שלא לפדותם, אז ס'האט נישט קיין מום, עס איז אלעס בסדר טאר מען עס נישט אויסלייזן, ואינו יוצא לידי חולין לעולם, כיוון ש און אפילו לייזט עס אויס איז דא א קנס אז ביידע איז הייליג, מען קען עס נישט אויסלייזן, אבער אפילו מען קען נישט, ער לייזט עס אויס איז ער עובר עבירה. ואינו יוצא לידי אכילה לעולם כיון שחלה עליו קדושת הגוף, ואין קדושתו ניתקת ממנו, ס'קען נישט כיון שעלה שוב לא ירד, מ'קען נישט אראפנעמען די קדושה. ואין מועיל פדיון רק לדבר שמעיקרא לא נתקדש קדושת עולמו בהקדש בטעות. זאגט ער אונטן, הפודה בכור בהמה טהורה בין בכור תם בין בכור בעל מום. אפילו א בעל מום אויך נישט. עובר בלאו, און ס'העלפט נישט אויך נישט ואינו פדוי. וכמו שאין הבעלים יכולים להוציא שיצא לחולין, איז אקעי א גאנצע אריכות. והבכור קדוש בין בארץ בין בחוץ לארץ והכל חייבין במצוה זו כהנים ולווים ישראלים ואף על פי שנפטרו כהנים ולווים בבכור אדם, א כהן א לוי דארף נישט מאכן א פדיון הבן, און פטר חמור איז אויך נישטא ביי זיי, אבער חייבים בבכור בהמה טהורה, א בכור בהמה טהורה דארפן זיי אויכעט מקריב זיין. און מצוה, אבער אפילו ס'איז סיי ווי הייליג, איז דא א מצוה להקדיש הבכור בפה ארויסזאגן, אפילו זאכן וואס סיי ווי הייליג דארף מען מקדיש זיין, שנאמר תקדיש לה' אלוקיך, ואומר הרי קדוש לה', ער דארף, ואומר ער דארף ארויסזאגן מיטן מויל הרי קדוש לה', ואם לא הקדישו ממילא קדוש. אבער למעשה לכתחילה איז דא א מצוה, א מצוות עשה, אז מען דארף עס מקדיש זיין. און מען געבט עס פארן כהן און נישט פאר קיין כהנת. מיר זאגן אין די מגילה ווייטער וואו מיר האלטן, אנקומען צו די הגדה אם ירצה השם. מען האלט דא ווייטער אין די הגדה, מען האט נעכטן געלערנט בחודש הראשון אין חודש ניסן בשנת 12 הפיל פור הפיל פורי הגורל, און דאס איז געווען י ג ניסן. דא שטייט נישט ארויס אז ס'איז געווען י ג ניסן, פון וואנעט נעמען עס די חזל אז ס'איז געווען י ג ניסן? אזוי שטייט שפעטער, אפשר שטייט עס יא ארויס שפעטער. ווייס נישט ווי ס'שטייט ארויס. דא שטייט עס זיכער נישט. חזל זאגן על כל פנים ס'איז געווען י ג ניסן. בחודש הראשון אין חודש ניסן, דאס איז געווען י ג ניסן. אזוי ווי נעכטן, געמאכט הפיל פור, זאגט רש י הפיל מי שהפיל ולא פירש מי ומקרא קצר הוא, אבער די פשט איז ס'שטייט נישט ווער, כביכול כביכול האט דער אחד יחיד ומיוחד דאס געמאכט, אלעס פירט דער אייבישטער, ס'איז נישט המן, דער אייבישטער האט כאילו מסכים געווען צו דעם. ויאמר המן למלך אחשורוש, זאגט די הייליגע תורה ווייטער, סאו די אלע זאכן וואס האט יעצט פאסירט דאס איז געווען אזוי ווי נעכטן. זאגט ער ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמך למדינות מלכותך ודתיהם שונות מכל עם ודתי המלך אינה מות המלך אין שווה להניחם. ואת דתי המלך האט שוין גערעדט אין דעם ענין פון מיום ליום ומחודש לחודש, מיום ליום שטייט דא נישט ארויס די ענין פון הפיל פור אז ס'איז געווען י ג, שפעטער זעט מען אז ס'איז געווען בשלושה עשר לחודש דאס, אבער ווען מ'רעדט פון די גורל שטייט נישט ארויס אז ס'איז געווען י ג. ביי די חודש שטייט ארויס אז די גורל איז געפאלן חודש אדר. פארוואס די חודש שטייט ארויס און די טאג שטייט נישט ארויס, מ'זעט עס נאר שפעטער. ווייל די חודש וויל מען זאגן אז המן האט זיך מיט דעם געפרייט, ער האט געזען כביכול מ'איז מסכים, מ'איז מסכים פון הימל צו אים. ווייל ער האט געוואוסט אז כאילו חודש אדר איז טאקע נישט געווען קיין גוטע חודש. טאקע ווייל משה רבינו איז אין דעם אוועק, אבער למעשה איז טאקע נישט געווען קיין גוטע חודש. אבער ער האט נישט געוואוסט אז אין דעם שורש איז אלעס גוטס, און פארקערט, טאקע משה רבינו איז געבוירן, און ס'איז די יומא דהילולא. און די יום הולדת באקומט אויך א גרעסערע משמעות פון נאך וואס ער איז נסתלק געווארן, ווייל אין בקדושיו לא יאמין. די טאג האט איז המן האט נישט פארשטאנען אין י ג א עקסטערע משמעות, דערפאר שטייט דא נישט ארויס אין די גורל אז ס'איז אויסגעקומען י ג, ווייל אין דעם האט ער נישט פארשטאנען א עקסטערע משמעות. אבער דער אמת איז, פארוואס איז טאקע אויסגעקומען י ג? און מיר האבן שוין מסביר געווען אז ס'האט טאקע יא א עקסטערע משמעות. ווייל י ד איז שוין געווען ממילא גוט. ווייל י ד הייבט זיך שוין אן שלושים יום קודם החג, דרייסיג טעג פאר דער הקרבת הקרבן, איז שוין סייווי גוט. דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן והחודש אשר נהפך, ביז י ג וואס איז נישט געווען גוט, האט דער אייבערשטער געוואלט ווייזן אז והחודש אשר נהפך, דערפאר איז געווען דווקא י ג. און דערפאר האבן מיר שוין גערעדט משנכנס אדר וואס מיינט בעצם ביז נאך פסח, ס'מיינט גאנץ חודש ניסן אויכעט, איז פארוואס טאקע כאפט עס א גאנץ חודש וואס משנכנס? ווייל פון י ד וואס דאס איז פורים איז שוין נישט קיין חכמה, ווייל דאס איז שוין סייווי גוט, די חכמה איז פארדעם, צו ווייזן אז פון ראש חודש ביז י ג ועד בכלל איז אויך געווארן נהפך, נאר די ישמח משה וויל טענה'ן אז י ג אליין איז נישט געווארן נהפך, אבער לכאורה דא רייסט נישט אזוי א גאנץ חודש כולל י ג איז געווארן נהפך. על כל פנים, וואס זאגט המן פאר מלך אחשורוש? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. ס'איז א געוויסע פאלק וואס איז צוטיילט צווישן די גאנצע וועלט, וואס דאס האט דער אייבערשטער געמאכט כדי מ'זאל נישט קענען מכלה זיין כלל ישראל בכל מדינות, און זיי האבן מאדנע, אלע האבן אידעלאגיעס, זיי האבן מאדנע סארט אידעלאגיעס, וואס דאס המלך אינם עושים, זיי שטעלן זיך נישט צו צו די מלוכה, ואל המלך אין שוב ולנוחם. די אמת איז כל זמן מ'גייט נישט קעגן אידישקייט איז פארקערט דווקא די אידן שטעלן זיך צו די מערסטע צו די מלוכה. ועבודת המלך מיינט מען לתת מס לעבודת המלך, אין שוב איז נישט קיין לשון גלח, נאר א לשון אין חשש, כלומר אין בצע. בדרך האמת וואס איז די פשט פון דעם פסוק? ווער ס'ווייסט די סטרא אחרא ווערט אנגערופן עלמא דפרידא. די קדושה ווערט אנגערופן אחדות. די גאנצע יחודיות פון כלל ישראל דאס איז אחדות. ממילא אז די אידן זענען חס ושלום מפוזר ומפורד, זיי לעבן נישט באחדות, מ'מיינט אידישקייט מכלומפערשט אבער למעשה למעשה קריגט מען זיך, איז נישט נאך עפעס א חסרון, פעלט אין די מהות פון כלל ישראל. דאס איז די גאנצע מעלה פון כלל ישראל די אחדות, ישנו עם אחד. און אויב ס'איז מפוזר ומפורד, מאויבי תחכמני, דער ימח שמו דער המן האט עס גוט פארשטאנען, אז מפוזר ומפורד האבן אונז נישט דעם כח. ודתיהם שונות מכל עם אבער עבודת המלך אינם עושים, ליידער אונז היט נישט די תורה, אבער וואלטן אונז געווען באחדות ווי ס'שטייט אין חזל וואלט מען אונז פארקוקט, אבער נישט מיט די אזוי ווי אזוי ווי דער ישמח משה זאגט, די עיקר ברכה קומט פון די תורה, אבער ס'זאל זיך האלטן די ברכה דאס איז די שלום, די זעלבע זאך זה לעומת זה אויכעט, אז מען האלט נישט די תורה איז השם ישמרינו פעלט די ברכה, אבער אז מען איז נאך באחדות פארקוקט מען נאך, אבער אז ס'איז מפוזר ומפורד אויכעט חס ושלום, איז וואס יא? מילא האט המן הרשע געפילט אז אין הימל וועט מען מסכים זיין און כביכול האט מען טאקע מסכים געווען, ווייל המלך דער אייבישטער איז נישט ווערד צו האלטן אזא כלל ישראל, נישט היטן די תורה, ווייל ס'איז דאך געווען דער שנהנו מסעודתו של אותו רשע, און ס'איז געווען ס'איז געווען די פריערדיגע זאכן שישתחוו לצלם, און און צו די אלע צרות איז מען נישט באחדות אויך נישט? און וואס יא? אבער אלעס איז אחד יחיד ומיוחד אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער שיקט דעם המן, די מלאכי חבלה שיקט דער אייבערשטער אונז זאלן זיך געבן א אונז זאלן זיך געבן א ריר, צו זיך מחזק זיין טאקע אין ביידע זאכן בין אדם למקום בין אדם לחבירו, און טאקע קימו וקבלו בין אדם למקום בין אדם לחבירו אויכעט, משלוח מנות איש לרעהו, מיינט מען נישט פאר די גוטע חברים, פאר די חברים וואס האט זיך געמאכט א רוגזה, און טאקע זארגן פאר די מסכנים, מתנות לאביונים, מען האט זיך מחזק געווען אין ביידע זאכן בין אדם למקום און בין אדם לחבירו, און אזוי איז געווארן די ישועה. אם על המלך טוב יכתב לאבדם, טאמער דער אייבישטער וויל, טאמער דער אייבישטער וויל נישט וועט נישט העלפן גארנישט. זאגט די הייליגע, זאגט דאך דער גאון אז לאבדם מיט די אותיות לא בדם, ס'איז געווען טאקע נחתם בטיט אבער לא בדם, מילא, ועשרת אלפים זאגט רש"י יכתב לאבדם חס ושלום יכתב דארף מען צולייגן ספרים לשלוח לשרים במדינות לאבדם ועשרת אלפים זאגט דער שייגעץ ימח שמו ועשרת אלפים ככר כסף אשקול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך ס'איז געווען עפעס א ריזיגע סכום די 10,000 ס'איז דא פארשידענע חשבונות פון דעם וואס דאס האט צו טון צו די מחצית השקל הקדים שקליהם לשקליו. וואס איז שקליהם לשקליו? וואס איז זיינע שקלים? זיינע שקלים וואס ער געבט פאר זיינע שטותים? וואס איז דאס בכלל? וואס הייסט הקדים הקדים שקליהם? נאר ס'ווערט געברענגט אפשר דער חתם סופר זאגט אז ער האט טאקע געגעבן פאר צדקה, ער האט געוואלט געבן פאר צדקה די זאכן, מיט דעם האט ער געוואלט כאפן דעם אייבערשטן, זאגט דער אייבערשטער איך דארף דיינע פארשטינקענע צדקה וואס דו געבסט מיט שלעכטע כוונות מיט רשעות, די אידן האבן געגעבן צדקה מיט גוטס, דו געבסט זיך דיין. כעין זה וואס ער כעין זה וואס ער זאגט נאך מיינט ר' בידערמאן דער לעלובער מגיד פון צדיקים אז שטייט רשע ביי בלעם כבר קדמך אברהם וישכם אברהם בבוקר וואס הייסט כבר קדמך? זאגט ער ער וויל מקריב זיין קרבנות צו שעלטן אידן אברהם אבינו האט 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 אויך געוואלט חס ושלום שעכטן יצחק לשם שמים איז נישט געגאנגען איז דו דו ווילסט דו ווילסט שעכטן כלל ישראל קעגן דעם אייבערשטן אוודאי וועט ער נישט גיין. זאגט די הייליגע תורה ווייטער 10,000 אשקול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך, ער וויל כאפן דעם אייבערשטן כאילו געבן צדקה פאר מסכנים, דער אייבערשטער דארף נישט דיינע זאכן, דער אייבערשטער דארף נישט דיינע רשעות, דו ביסט כולו רשעות, דו געבסט צדקה דאס רשעות, אלע בחסד לאומים חטאת, דו רשע מרושע, דיינע אלע זאכן איז נאר שלעכטס. ויסר המלך, דער איינציגער באשעפער האט כאילו מסכים געווען את טבעתו מעל ידו ויתנה אל המן בן המדתא אגגי צורר היהודים. אבער דאס איז געווען די הכנה צו די ישועה, דאס איז געווען דער תקדים אז ס'איז דא א משנה למלך בגלות הוא לגאלנו, יעצט האט עס המן, שפעטער האט עס האבן מרדכי. און מעשה אבות סימן לבנים, דאס האט שוין אנגעגרייט יוסף הצדיק אין מצרים. ויסר המלך את טבעתו ומתן כל דבר גדול שישאלנו מאת המלך להיות מי שהטבעת בידו שליט בכל דבר המלך. ויאמר המלך להמן כאילו כאילו כביכול זאגט דער איינציגער באשעפער פאר המן כאילו הכסף נתון לך אבער מ'לייגט עס אריין פאר אחשורוש, אחשורוש זאגט אים טאקע באמת הכסף נתון לך איך דארף נישט דיין געלט והעם לעשות בו כטוב בעיניך. איך בין א שונא ישראל פונקט ווי דיר, איך מאך עס פאר אידעלאגיע נישט פאר געלט. מיט דעם וויל איך ענדיגן היינט ערב פסח די ווארט וואס איך זאג אלעמאל. מה הקשר הקדים הקדוש ברוך הוא שקליהם לשקליו, דאס איז באחד באדר משמינן על השקלים, און דאס איז טאקע די שקלים פון חודש ניסן, מען גרייט שוין אן פון. מה הקשר? דא האט פאסירט א גרויסע נס. דער רבי סאטמאר רב רעדט שוין אסאך אז ווען מען נעמט געלט איז השם ישמרינו, שנעשה חד. ווען דער רשע אחשורוש נעמט די געלט, וואלט נישט געווען וואס צו טון. וואלט מען געדארפט האבן ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע וואס דאס האבן די אידן נישט זוכה געווען. וואלט געווען גרויסע צרות. איז דא געווארן א נס, האט דער אייבערשטער געמאכט א נס וואס דאס איז בעצם אויך שלא כדרך הטבע, אבער דאס איז נישט אזוי אפן. א נס אז דער גרויסער אחשורוש, דער גרויסער רשע וואס האט, וואס איז געווען א שטיק געלט, זיין גאנצע מהות איז געווען געלט, זאל מוכן צו מוותר זיין אויף אזויפיל געלט, דאס איז א נס אינגאנצן שלא כדרך הטבע. וויאזוי האבן די אידן זוכה געווען צו דעם נס? אז די אידן צו ניסים שלא כדרך הטבע האבן זיי נישט זוכה געווען, וויאזוי צו דעם נס שלא כדרך הטבע האבן זיי יא זוכה געווען? דאס איז בכח פון די מחצית השקל וואס די אידן האבן געגעבן פאר זיבעציג יאר צוריק האט יעדער איד אן קיין האט געהאט א שייכות אין די מחצית השקל א חלק אין די קרבנות וואס איז דער סגולה פון מחצית השקל וואס מען גייט מיט דעם אריין אין די קרבנות לכפר על נשותיכם אז קורח ועדתו האבן נישט געקענט נבלע ווערן כל תניחנו האש ולא תאכלנו א איד האט א חלק אין קרבנות ציבור קען גארנישט שאטן אויף אים ממילא. האט דער אייבערשטער געמאכט א יעדער איד בלי שום יוצא מן הכלל זאל האבן א חלק, אפילו עס איז נאר געווען פאר זיבעציג יאר צוריק, באגלייט עס עד סוף כל הדורות, ס'קען נישט זיין קיין כליה. ממילא מיט דעם וואס די אידן האבן געגעבן די געלט, וואס די געלט איז געווען בזמן הבית וואס דעמאלטס האט געארבעט שלא כדרך הטבע, דער ענין האט זיי באגלייט אויף שלא כדרך הטבע יעצט אויכעט, אז אחשורוש זאל מוותר זיין אויף א הון תועפות פון געלט וואס איז אינגאנצן נישט בדרך הטבע, דער רשע אחשורוש א שטיק געלט זאל מוותר זיין אויף א הון תועפות פון געלט. א סכום עתק. און אזוי איז דאך אין סך הכל וואס איז געווען, איז זאל ער זיך איבערדרייען. דאס איז שוין נישט געווען אזוי שווער, ווייל אחשורוש איז געווען א הפכפך, א בעצם א משוגענער. איז עס איז בדרך הטבע איז אז ער קען זיך איבערדרייען, ער קען נעכטן זיין א שונא ישראל, היינט קען ער ווערן מכלומפערשט א אוהב ישראל, ווייל ער איז א הפכפך. דאס איז שוין בדרך הטבע. אבער טאמער וואלט ער שוין גענומען די געלט וואלט עס געווען גאר שווער. און מיט דעם האב איך פארציילט פאר פורים א ווערטל, איך וועל ענדיגן מיט דעם ווערטל אויכעט, ווער ס'ווייסט רבי חיים קנייבסקי זכרונו לברכה ערב פסח, א גרויסע טאג וואס איז געווען ביי אים, ליל בדיקת חמץ א געוואלדיגע נערוועזקייט פון שעות ארוכות ערב ווי די חזון איש'ניקעס מיט די בריסקער און די זיידע קאשויער און אסאך צדיקים מיט א געוואלדיגע יראת שמים וואס דאס איז געווען כאילו מ'האט נישט צוזאמגע. אנדערע פארלאזן זיך אז ס'איז שוין בדוק מיט זאכן אבער זיי האבן זיך נישט פארלאזט און ממש אזא נערוועזקייט און שפעטער געווען אזא שמחה אז ס'איז געלונגען און ווער רעדט נאך אינדערפרי די גרויסע סיום פון אלע חז"ל'ס וואס דער טאג איז זכותו יגן עלינו די שמחה וואס איז געווען ביים ס'איז געווען ביים ערב פסח. כ'וועל נישט אריינגיין אין די אלע מעשות וואס כ'האב שוין פארציילט אסאך מאל, אבער נאר די נקודה מיט דעם וויל איך ענדיגן, וואס האט מיר פארציילט א איד, פארציילט א איד ר' איטשע פריינד, עפעס א איד דא אין בארא פארק, רחום ממוקי רבנן ווי ווי גופא צורבא מרבנן אז ער האט אמאל געהאט עפעס א בעיה פון מס הכנסה איך ווייס ווען פאר יארן צוריק געהאט עפעס א משפט ער איז געווען אין ארץ ישראל ער איז אריין ביי רבי חיים און ער האט געהאט עפעס א שופט א שונא ישראל גערעדט צו רבי חיים רבי חיים האט אים נישט געקענט ער האט נישט געקענט דעם שופט געגאנגען ס'איז אריבער הונדערטער מענטשן יעדן טאג און רבי חיים ברוח הקודש זאגט אים ווער איז דער שופט? ער איז דאך א משוגענער. ער גייט ארויס, רבי חיים קען נישט מיר, ער קען נישט דעם שופט, און ער איז גארנישט קיין משוגענער. שוין, ער גייט צוריק, שוין, א האלבע יאר ארום קומט ער נאכאמאל און נאכאמאל, די זעלבע, די זעלבע זאך, די זעלבע זאך, ער איז דאך א משוגענער. האט ער שוין פארשטאנען הלא דבר הוא. ער איז צוריק געפארן, האט נישט פארשטאנען. אפאר וואכן ארום האט זיך געטוישט א שופט, און דער צווייטער שופט איז טאקע געווען א משוגענער. דער ערשטער איז געווען א שונא ישראל, אבער ער איז גארנישט געווען משוגע. צווייטער געווען געווען א משוגענער לפי די כריזות, ער קען לייגן א מענטש אין דר'ערד און ער קען מחליט זיין, ער האט מחליט געווען צו רייניגן דעם מענטש ריין אינגאנצן. און דאס איז געווען דער אחשורוש, ער האט געמוזט זיין בדרך הטבע אז ער איז א משוגענער, ממילא האט זיך געקענט אינמיטן איבערדרייען, אבער טאמער וואלט ער שוין גענומען געלט וואלט עס געווען זייער שווער. איז געווארן א נס שלא כדרך הטבע אז ער האט נישט גענומען קיין געלט. דער אייבערשטער העלפן בזכות די געלטער וואס אידן גיסן קמחא דפסחא, פון פורים ביז פסח אידן גיסן געלטער, מען זאל אכטונג געבן אויף כלל ישראל, און ס'איז געלטער פאר קרבנות, ווייל קמחא דפסחא די אפיקומן איז ממש א קרבן, און די מצה איז אויך א בחינה פון א קרבן, שלחנו של אדם, איז געבן דאך אידן געלטער פאר קרבנות, די געלטער זאל אכטונג געבן אויף כלל ישראל, קיינער זאל נישט קענען אויף כלל ישראל בכלל ובפרט, זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, א פרייליכן כשר'ן פסח.